La gloria de los feos. Me fijé en Lupe y Lolo. Hace ya muchos años, porque eran sin lugar a dudas los raros del barrio. Hay niños que desde la cuna son distintos y lo que es peor, saben y padecen su diferencia. Son esos críos que siempre se caen en los recreos, que andan como almas en pena, de grupo en grupo, mendigando un amigo. Basta con que el profesor los llame a la pizarra para que el resto de la clase se desternille, aunque en realidad no haya en ellos nada risible más allá de su destino de víctima y de su mansedumbre en aceptarlo. Lupe y Lolo eran así, llevaban la estrella negra en la cabeza. Lupe era hija de la vecina del tercero, una señora pechugona y esférica. La niña salió redonda desde chiquita, era patizamba, y las rodillas para abajo, las piernas se le escapaban cada una para un lado, como las patas de un compás. No es que fuera gorda, es que estaba mal hecha, con un cuerpo que parecía un torpedo y la barbilla saliendo directamente del esternón. Pero lo peor, con todo, era algo de adentro, algo desolador e inacabado. Era guapa de cara, tenía los ojos grises y el pelo muy negro, la boca bien formada, la nariz correcta, pero tenía la mirada cruda y el rostro borrado por una expresión de perpetuo estupor. De pequeña la veía arrimarse a los corillos de los otros niños, siempre fue grandona y le sacaba a todos la cabeza. Pero los demás críos parecían ignorar su presencia descomunal, su mirada vidriosa. Seguían jugando sin prestarle atención como si la niña no existiera. Al principio, Lupe corría detrás de ellos patosa y torpona, intentando ser una más. Pero para cuando llegaba a los lugares, los demás ya se habían ido. Con los años, la vio resignarse a su inexistencia. Se pasaba los días recorriendo sola la barriada, siempre al mismo paso y doblando las mismas esquinas, con esa determinación vacía e inútil que los peces recorren una y otra vez sus estrechas peceras. En cuanto a Lolo, vivía más lejos de mi casa, en otra calle. Me fijé en él porque un día otros chicos le dejaron atado en una farola en los jardines de la plaza. Era en el mes de agosto, a las 3 de la tarde. Hacía un calor infernal. La farola estaba al sol y el metal abrasaba. Desaté al niño lloroso y moqueante. Me ofreció acompañarle a casa y le pregunté que quién había hecho eso. No querían hacerlo, contestó entre hipos. Es que se han olvidado. Y salió corriendo. Era un niño delgadísimo, con el pecho hundido y las piernas como dos palillos. Caminaba inclinado hacia el frente como si siempre soplara frente a él un ventarrón furioso y era tan frágil que parecía que se iba a desbaratar en cualquier momento. Tenía el pelo tieso y pelirrojo, grandes narizotas, ojos de mucho susto, un rostro como de carreta de verbena, una cara de chiste, pero entonces debía estar cumpliendo los 10 años. Poco después me enteré de su nombre, porque los demás niños lo estaban llamando todo el rato. Así como Lupe era invisible, Lolo parecía ser omnipresente. Los otros chicos no paraban de marticiarle, como si su aspecto de triste saltamontes despertara en los demás una suerte de ferocidad entomológica. Por cierto, una vez coincidieron en la plaza Lupe y Lolo, pero ni siquiera se miraron, se repelieron entre sí, como apestados. Pasaron los años y una tarde era el primer día de calor en el mes de mayo. Vi venir por la calle vacía una criatura singular. Era un esmirriado muchacho de unos 15 años con una camiseta de color verde fosforescente. Sus vaqueros demasiado cortos dejaban ver unos tobillos picudos y una canilla flaca. Pero lo peor era el pelo, una mata espesa, rojiza y reseca, peinada con gomina, a los años 50, como una inmensa ensamiada sobre el cráneo. No me costó trabajo reconocerle. Era Lolo, aunque un Lolo crecido y transmutado en calamitoso adolescente. Seguía caminando inclinado hacia adelante, aunque ahora parecía que era el peso de su pelo, de esa especie de platillo volante que coronaba su cabeza, lo que le mantenía desnivelado. Y entonces la vi a ella, a Lupe. Venía por la misma acera
en dirección contraria. También ella había dado un estirón puberal en el pasado invierno. Le había crecido la misma pechuga que a su madre, de tal suerte que como era cuellicorta, parecía llevar la cara en bandeja. Se había teñido su bonito pelo oscuro de un rubio violento. Se lo había cortado corto, así como a lo punky. Estaban los dos en suma francamente espantosos. Había florecido, conforme a su destino, como seres ridículos, pero se les veía anhelantes y en pie de guerra. Lo demás, en fin, sucedió de manera inevitable. Iban ensimismados y chocaron el uno con el otro. Se miraron entonces como si vieran por primera vez y se enamoraron de inmediato. Fue un 11 de mayo y aunque usted quizás no lo recuerde, cuando los ojos de Lúpulo se encontraron, tembló el mundo. Los mares se agitaron y los cielos se llenaron de ardientes meteoros. Los feos y los tristes tienen también sus instantes gloriosos.